Serviço Saúde Município de Ili se halo redução ba profissional saúde sira. Diretora Serviço Saúde Município de Ili, Agustinha Segurado HTT, se halo redução ba profissional saúde sira, nebe durante ne apoia serviço e a situação pandemia COVID-19. Agustinha HTT, profissional saúde sirane remata sirane mandato ia fulan junio tinang ne mai be laos atau hapara hotu mai be ia redusau no saúde munisipi di limo sehare ba profissional saúde sira ni avaliação desempenho asina kontrato kata hotu ia de 30 ne hotu ia de 30 ne hetang notifikasaun ne be mangka fo sira mai be ita se hare kata necessidade sei de maka necessita los atau bel ha força tidak diserne hotu ba iha Saudi Municipio Dili ita halo exercício bo tida atau bel justific fo justificação de nebe maka relevante ho atividade hirakne parece iha redução ma be la takadalang atau ha para hotu keras tambah ita rehela atendimento lili uba programa vacinação ne hoser ne presença sai hanesa passo importante e da ho di suporta atividade ne o hen loro hetante izimento ne sura ho ser ne presença toma tama ne na fatin sa di municipio di li sei hato submete pedido ba relaciona ho justificação ne be forti atu nun e bele justifica ho di continua no prepara mo termo referensi ne be maka dia kliu tamper atu bele hadia dia kliu ba atendimento hirak ne be necesita ser ne presenza e segundo ita mo sare basira ne be maka nia desempenho la dun dia ida ne ita mo atu hanoi atu bele avaliação desempenho rasik hori hatudu ba katak idane pasu ide importante atau bele analisa bai implementa sang aktividade sine liga ho presence recursos humanos numer makabarak mai be ladu presta desempenho ide dia ide de mos amisei hare para atau fo justifikane be. Total profesional saúde e serviço saúde município de Ili hamutuk atus tolu neng nulu husi numero ne composto husi profesional saúde, serviço apoio técnico, limpeza, segurança no motorista. Específico ba iha profesional saúde sira atende ia serviço COVID-19, isolamento, quarentena, reforça vacinator, resisto no mo sira selu que nebe suporta ba iha programa refere. Efizene Babo, Lamberto da Silva, GMN.